Assalamualaikum, sanak kasadonyo. Iko hari kaduo buek video tu. Ah, iyolah. Kapatang Salasa, kini lah Sabtu lah, Ri. Weh, sabanta sajo lagi Salasa nyo, Ri. Ah, iyo. Yo, dek perkembangan wakatu ko nyo bajalan taruih, sini dia tak taraso tu, nak, iyo. Ah, batua. Ah, jadi, ana takana dek kini tu. Bacarito satiok hari. Masuak ana tu mah, lambuik, eh. Lambuik lai. Ya, lagi. Takana dek inyo. Baa kok sampai tu bapisah jo rumah tu? Baa carito tu? Oh, jadi itu nan takieh-kieh dek pangana i mah, ya? Iya. Ah, jadilah, kalau itu nan takana dek i. Ko dari ujuang sampai ka pangka, mari ya, Mak, ya. Iya. Ibarat barajalan dari rumah ko sampai ka tujuan sakali. Ya, sampai tadi-tadi di talingo tu, ah. Ah, betul, mah. Sampai bapisah, sampai lo taranya carito sekian tahun yang lamo dulu. Ampiang ka mati lo, cek urang baru carito tu. Batua, eh, ndak ado salah-salah tu. Udah lah, stek. Ah, udah sih. Nyo bitu carito, ko carito partamo, nak, iya, nak sanang lo ati dalam sati, iya. Sati dalam kiro-kiro, eh. Partamo dalam kajadian ko macam itu, Mak, eh. Yo kecek urang ko, ibarat urang tuo-tuo, Mak, eh. Ya. Kalau pasang lakek di kuduak, ibarat urang sadang mambajak, Mak, eh. Yo mambajak dulu. Bak kato papatah urang tuo-tuo. Kalau mambajak di sawah, jalan ka muko caliak, jan maengong kiri kanan. Ah, batua. Ah, ko kadang-kadang nampak rumpuik mudo di tapi pamatang awak, lengong kiri, lengong kanan. Ya. Jadi nan urang nan punyo sawah ko, ah, jawi ko, jawi mada mah. Iko kiasan, beko buliah batanyo apo mukasuik ko, ah. Ayo, apo mukasuik tu? Ah, mukasuik bitu, eh. Di dalam barumah tanggo ko, eh, kalau awak sabagai kapalo kaluarga ko, dibebankan tangguang jawab di pundak awak. Ya. Ayo jalanlah dengan batua-batua. Ah, jan caliak kiri, caliak kiri, kanan. Kiri kanan caliak kan. Ah, urang ko jadi caliak rancak e lai. Ayo. Tapi awak lah punyo tangguang jawab, Pak. Ya. Di sinan lah kok jadi goncangnyo rumah tanggo. Betul. Atau sampai cak itu mancaliak urang rancak juo awak lah babini. Ah, tapek bana tu tibo sasarannyo carito tu nan mukasuik tadi tu. Kalau sadang, kalau lah babini tu fokus ka muko, mancari untuak anak bini. Ah, itu yang disabuik dalam mambajak ko, jan mancaliak kiri kanan, ka muko caliak. Ya. Jadi itulah masuaknyo carito i tadi tu mah. Ah, tu ko jalanan saketek. Jadi dek tapaliaro jawi mada namonyo mah. Ya. Mancaliak kiri kanan, kiri kanannyo berang nan punyo jawi. Ah, ko jawi ndak bisa diasuah ko doh. Dilapehan bana. Ah, jadi untuak labiah tarangnyo carito, mukasuik i tadi tu mah. Ah, angku kan ado punyo induak bako. Induak bako. Ya. Jadi? Jadi, pailah awak batamu ka rumah silaturahmi namonyo mah. Ya. Jadi, nan Angku Pendi lah tahu i mah? Lain. Nah, Angku Pendi kan pulang ka bako surang. Pulang ka bako, yo. Kini Angku Pendi tu lah maningga, nak? Ah, lah maningga. Tahun 2017, nak? Iyo, iyo, batua. Ya. Ah, jadi, waktu itu ado acara apo, Mak, eh? Oh, mangaji saratuih. Mangaji saratuih. Nan maningga ko mintuo laki-laki Angku Pendi. Mintuo laki-laki Angku Pendi. Berarti abak bini, ya, Mak? Ah, batua nah. Tapek bana tu, Mak. Ya. Jadi, angku nyo kecek lo di waktu itu dek kakak, dek bini Angku Pendi ko. Ya. Datanglah mangaji ka rumah di Aia Tumbuak tampek urang. Aia Tumbuak, ya. Jadi di sinan tu, indak disangko se lubuak ko baikan. Lubuak tu indak baikan. Lubuak ko baikan, eh, indak disangko ko doh, ah. Ya. Ayo toncek lo panciang awak ka lubuak tu. Ayo, kan lai paham di tentang tu, tong. Lain. Nah. Dek pemirsa mandanga paham itu mah. Ah, paham ya kan? Awak alun babini jo paham lo tu mah. Ada. Itu mana yo? Ya. Angku ko lai bak kecek urang tu, iya. Ya. Kalau tinggi sinyal kancang lah ya tangkap. Ya. Jadi lah tibo di ateh, eh. Dipanciang, dionceng, panciang masuak lubuak, langsuang nyo makan ikan, wah. Ya. Jadi awak tapikia. Dek garah ka garah, garah ka garah, nampaklah dek bini Angku Pendi tadi. Iyo. Berang lah kakak, eh, nan bini Angku Pendi kan kakak, eh, ko. Iyo. Istilahnyo nan lauak ko adiak dinyo ko. Lauak tu adiak dinyo. Iyo. Eh, Wang, jan anggarah inyo lai. Gagah uda dang mah. Inyo urang sanang, ndak samo jo kami doh. Kami mangakeh tanah kok ka makan dulu. Iyo. Baladang kami bausawo dulu, je karajo kareh je. Kalau inyo, ah, je, tingga mamatiak asil sajo ka ladang inyo. Tinjau mamati asia, asia lah ya. Indak ka cucuk ka dang do gagah do pado aman. Jadi mandanga itu tu, ih. Manggalagak jantuang. Manggalagak jantuang ko sakali, angek tengkorak sakali. Indak patuik tasabuik, tasabuik. Ya. Ibarik baladang lado, lah lesoh ladang lado dek mai. Ya. Lado sadang maha saketo. Ah, bara tu? Ah, 80 tu saketo. 80 kilo. Mah, kini satu labiah. Kini satu labiah. Ya. Ah, tibo di ina, karuntuang minyak ina, tasingguang, indak kata dah nak sadar dah. Iyo, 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 iyo. Ah, jadi, iyo. Pakecek nan tuo-tuo ko banyak papatah tuo-tuo nan dipakai, Mak, eh. Indak janjang kayu dikapiang, indak lauak kuciang dibantai, cik. Ya. Walaupun tembok lah janjang ni pacah ni, Mak, eh. Oke, mukasuik sampai. Jadi, dek mandanga tadi tu sakik lah lubang talingo dek, ya. Indak sakik dek kopok dek, ya kan salah danga lo iko. Dek kopok talingo ko sakik, ya, jam itu lo nyo. Salah nyo banyak apo mah. Ya. Ah, angku saon lah mandapekan adiak tu. Oh, mandapekan adiak, ah. Duo angku kaluaan lauak dalam lubuk tadi. Ya. Ah, sainggo dapek. Dapek, ya. Yang inyo bakecek tadi batu, inyo balaki awak babini. Bakecek urang kini tu berpacaran kami tu. Berpacaran. Ah, jadi lamonyo lebih kurang lah 10 bulan. 10 bulan, ya. Awak lah bini di rumah mah. Awak lah bini gua. Ya. Nan inyo lah laki lah tu, ah. Lah laki. Ah, kan iyo tu. Tapi salah dulu nak ado, ah. Iyo, iyo, iyo. Lah kalah nafas, aka dek nafasu, eh. Ya. Nah, itu kecek nan tuo-tuo itu mah, inyo banyak nan kudo tuo kan, nan ka dipakai papatah ko mah. Ya. Lah kalah aka dek nafasu. Di sampiang itu, ado urang magiah nasihat ka awak. Urang punyo rumah tu mah tampek awak ngontrak di Bepas tu. Iyo, di mano ngontrak tu? Di Bepas Tanjuang Sabah. Tanjuang Sabah. Ah, tu. Kecamatan Lubek. Lubek, Lubuk Bajalong. Ah, tu, ah. Oh, Pak Wang, ah. Jan bamain api, Pak Wang. Iko tapanggang. Iyo. Ah, awak indak yo diindahkan kecek urang kini dia nasihat urang tu dah. Jadi lamo-lamo i samo manungkuih tulang jo daun kaladai. Iyo. Sapandai-pandai manungkuihnyo tasumbu yo. Ibarat manyuruak anak bangkai dalam samak, lamo yo lambek tu busuak yo kalua, eh. Iyo. Nah. Jadi lah bapacaran salamo 10 bulan, sampai nyo turuik ka siko, eh. Ka rumah urang gaek. Yo, ka rumah urang gaek. Jadi, awak tu lah panik lo deh. Eh, iyo mah. Model ko, ah, kacau yo mah. Adek urang rumahnyo lah, tapo lah, mulo-mulo tabaun deh, eh. Tabaun. Ya, tapi baduto saketek. Ya. Ah, di sisi lain, kiro tabongka yo masalah ko jadi, sampailah ebo bini angku pendek ko, dicari lah angku ka siko. Ka sawah Banda Buek tu lah, eh? Ka Banda Buek ko. Awak tu mailang-ilang yo. Ya. Sampai nyo dek penasaran, ndak yo basobok deh. Ditanyolah samo angku pendek rumah awak lai. Ah, diantalah ka rumah di Bepas. Di Bepas. Ndak basobok jo urang rumah doh, eh. Ndak basobok doh. Basobok, eh, jo kakak urang rumah. Eh, tambah kacau lah dah. Tu tambah kacau lah. Alah. Dapek masuak dek i sakali. Ya. Ah, tu ah. Tu tambah kacau, tambah karuah aia ko. Ya. Karuah ndak di bawah situ sampai ka ateh karuah, eh. Ah, tu lamo manunggu sampai ka ateh, sampai ka kampuang bini ko dah. Ah, tu ah. Jadi, eh, dek lah model itu, tu pesan bersambung jadi lai. Ah, iyo, pesan bersambung mambunuah awak. Ah, pesan bersambung mambunuah awak. Ya. Jadi, ndak disangko dek i, awak lah pulang karajo sangkek tu marambah di lakang kantua PU Indaruang. Urang rumah ko nyo alun nyo pulang doh. Tagaklah awak di simpang Daruang. Ah, tu. Basoboklah jo urang rumah tadi. Basobok jo urang rumah, ha. Jadi, bitu cek urang rumah. Ah, pulang lalu dah, ado kecek-kecekan. Oi. Pandai tu sado ya. Ah, iyo. Dia nak mandu awak lo ya dah. Ya, lunak masuak tu, eh. Iyo, dia nak agak perasaan awak. Lain agak. Iyo. Lain urang lamo lo, eh. Iyo. Lain pandai baranang di aia dareh, eh. Ah, tu lah. Pandai baranang di aia dareh. Tu padih cih urang Minang dak? Padih lah. Urang Minang tu lah kecek tadi. Iyo. Di kato nan kaampek tu, ilah tabayang lai. Alah, eh. Pulo ampek ari tu mah, ha? Iyo. Ah. Nyo di ari, kato maliriang tu nan ka dipakai. Iyo. Kalau mandaki sasak angok deh. Nah, kalau maliriang diiriang-iriang, jadi lamo jalan tu, walaupun lamo, tapi angok lah sasak tu. Iyo. Ah, jadi dibaoklah pulang, eh. Rupoe raso tapacik baro angek deh awak langsuang sakali. Banyak langsuang tapacik baro angek, eh, tapanggang tangan ko sakali mah. Iyo. Dek kato-kato, eh. Iyo, dek kato-kato tibo lah nyo di rumah kan. Ado imbau nyo kakak langsuang. Ah, imbau kakak langsuang kan. Oh, dah ka rumah san. Tambah kakak sida mah. Dah. Lah duduak di rumah, eh. Ko awak, ko misal mah ya, ya, awak ko urang rumah. Tampek si Wawan tu, kakak. Ya. Jadilah mulai nyo bukak carito sinan dek, eh. Ah, sinan bukak tu. Ah, bukak carito urang rumah tu. Ya. Dah. Tadi, oh, Da Pende ka rumah. Da Pende. Ah, Da Pende sinan tu cacak canduang tu, bukan, ah, iyo. Langsuang mandasi darah di dado sakali. Ya. Ko lah pasti ko masuak. Ah, masalah tu. Awak kura-kura dalam parahu lah mah. Ya, pura-pura tidak tahu. Ah, tu. Ah, nyo kaniak tadi jo sia. Nyo kaniak jo bini, eh. Ah. Tu kaniak jo bini manga jo, Wak. Ya. Ah, nyo itu carito tadi ya, dah aja. Nyo carito masalah parangai dah, yo baso dah jadi. Ah. Ndak, ndak baduto jo dah, ndak ka mungkin kakak dah baduto dah. Ya. Mode itu, mode itu, mode itu, ayo ka nikah dah inyo. Tapikia teman no, memang inyo kisah memang iyo nyato mah, indak babuek-buek. Iyo, iyo. Aja sinan tu lah sadang tasanda, awak langsuang nyo bayia sakali. Ah. Nyo caca je tongah sakali. Langsuang taduduak awak, nyo memang kenyataan mah. Indak disangko dah salamo. Iyo. Masalah kehidupan tu indak pernah mangeluh doh. Ah. Tapi kalau masalah parangai dah, iyo ndak bisa dah nyo. Ah, deh, deh. Nyo bayia langsuang lah. Iyo, nyo bayia di nan lanyah bana, eh. Iyo. Nyo duduak nak di nan lanyah kan. Ah, jadi baalah caro dan minta. Kalau masalah kehidupan ado dan mangeluh yo dah. Wak jalani bak caro aka untuk memenuhi kehidupan. Iyo. Seharusnyo, ah, indak kapalo kereta api ko nan ka mambelok ko doh sih. Iyo. Nah. Gerbangnyo nan agak maenggak-enggak seharusnyo, nyo kapalo nan di muko mah. Iyo, iyo, iyo. Ko kapalo nan jatuah dari rel mah. Kapalo jatuah dari rel, ya. Iyo, iyo, iyo. Jadi awak ndak bisa manarimo kenyataan ko dah. Iyo. Ayo ndak bisa dari siko, ayo ndak dari siko. Ndeh. Anak bara urang tu? Anak sorang. Sorang lo jadi lo ya? Ya, jadi lo lah SMK ka satu saketek tu mah. Iyo, iyo. Di manangah itu tu, iya. Iyo. Raso manggo yang ndak pakai minyak tu, eh. Oh, ndeh. Anguih kali tu deh. Nah, hitam juo mah. Jadi ndak banyak carito, ndak banyak komen tu, eh. Iyo, sandang ateh lai. Disandang ateh, dibaok lo peti Jambi ko. Oh, ndeh. Di peti Jambi ko kainnyo sudah mah ko dalam tas ko kainnyo. Sanjo barangkek tu mah, eh. Eh, bara tu? Lebih kiro-kiro 2000 sapo lah, eh. 2016 atau 2015 lah. Oh, 2016, 2015. Yo, di perkiraan tu lah. Ah, iyo, iyo, iyo. Pailah kalua, eh, ari sanjo, kek tu ari Jumaik tu mah, eh. Oto nan di stop, oto tambang ko ndak mau baranti doh. Ari sanjo magrib tu urang takaja pulang lah sado, eh. Iyo. Si urang ko lai malang ndak dapek ditulak, mujua tak dapek lai. Lai tibo lo di mujua di tapi jalan tu, eh. Ah. Kok nan malang ko ah, lah tak tajadi ah. Iyo. Ah, mujua tu. Ah, mujua baranti lah urang Koto Duku ko ah. Ah, dakek rumah Cik Del. Ah. Apo Cik Nam, ah, Cik Man. Cik Man. Dikenal jo awak kan, nyo karajo kuli jo mah. Ah. Tapi dalam sadiah do galak saketek. Ah, ada lah tu. Ah, baranti kan. Ah, kama bang? Teh, cek. Yo. Aneh lah tu, ndak sakali, cek. Heeh. Alah, lamo dek urang galeh ubek den ni, ko disandang, ko peti disandang lo ko ah. Iyo, iyo, iyo. Jadi di ateh Honda tu nyo batanyo, eh. Nan kan galak awak banda. Bawang. Lah abih karajo bangunan ni. Iyo, jo. Nak jaleh awak pulang sudah parang tadi ko doh, eh. Yo. Ah, di ma karajo tadi ko ah? Maambiak rumah kampuang lakang tadi. Ko peti pakakeh ko, iyo je. Iyo, iyo. Apo tu ko kain dalam rumah, ko kain di tas ko mah. Oh, ah, tu di ma karajo iyo lakang tu tadi, iyo. Lah, tibo siko. Tibo di siko, eh, dari tangah hari ko lah makan lah ko doh. Ado makan dak doh? Ya. Tibo siko, ado urang manggaleh sate di apo tu, eh, di muko Masjid Miftah Tahirin. Ha. Bae lah makan sate sinan tu, 5.000. 5.000 ya. Sudah makan sate, dia bagi tu awak pulang lai. Tibo di siko, latak baju tapi nan indah mah, pintu bakunci kek tu. Ya. Pailah bajalan, cana ka duduak-duduak di lakang pondok Pek Ando Ete, ka ado pondok ciek, pondok ketek lo, Mak, eh. Iyo, ado dulu, kini ndak ado, ado. Ah, sabalun sampai ka sinan, paruik kan mual-mual lah, cuma tu lah. Oh, jadi sahari tu juo tajadi lah tau? Sahari tu, itu lah samo nan sudah jatuhnyo impok dek janjang, eh. Oh, jadi sahari tu kajadian nan heboh dulu tau? Ah, tu ah. Sahari tu bana. Apo kajadian nan heboh? Cubolah Uda liek, ah. Ah, kemudian sini sana, sana di Uda lah, kau. Ya, dan sampai catu urang, ampiang ka mati catu urang tu. Ah. Kan lah paniang-paniang tu, Mak, eh. Ya. Paruik lah mual-mual kan. Bajalan lah sampai ka dakek surau Ubing. Alah, oyong-oyong itu, eh, lah oyong-oyong. Ampiang nyantak dek siapo, dek Monin Pendek, Monin si Rido. Oh, Nyo Wede. Nyo Wede. Ah, elok lah jalan ko, ah. Cako awak lah paniang ko, ah. Ya, ndak takalang dek sate 5.000 tadi, ya. Ndak takalang dek sate tadi tu. Tambah barek panyakik ko dia. Ya. Nyo ndak paruik nan lapa doh, batin lah barek lo beban, ah. Iyo, batua. Jadilah bagaduah pangana di dalam utak ko dia lai. Ah, pailah, ampia-ampia tibo di rumah Anduang Iti ko tambah parah, eh. Ya. Sampai bagolek di dakek pondok tu. Baru bagolek, dek kalua cirik muncuang. Mutah nah. Ah, mutah. Lah capek tangko deh. Ya. Ah, dibaok mairiang, cirik ko kalua yo di muncuang. Ya. Dibaok tagak, cirik ko kalua di muncuang. Yo, masalah ditahan mah. Yo, dipatahan tu. Yo, mungkin curhat, ado curhat ka urang lah tu. Iyo, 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 iyo. Ya. Jadi, sainggo-inggo, tonggak nan ka tagak ko bana nan lah lamah je ni. Tibolah siapo? Oh, si Randi. Ah, Randi yang dak ado ati. Yo, batanyo. Dah, dah. Antahlah namo sakik ko iyo. Ah, dia. Tolong imbau siapo saketek ah. Imbau si Dayat saketek. Bang Dayat, ya. Iyo, Bang Dayat. Imbau lah Bang Dayat. Ya. Imbau Bang Dayat kan. Ah, tibolah Maitam, Angku Iboy. Angku Iboy, ya. Angku Iboy. Angku Iboy cacak tibo tu lah, eh. Cacak dah awak tibo mah. Ya. Alah banyak urang tibo sinan. Tibo Anduang Iyun, tibo Anduang Eti, Ya. tibo si Randi. Ya. Anan kecek Anduang Iyun, Tam. Ya. Baoklah ka rumah sakik. Baa ka mambaok, piti den 7.500 ini. Iyo, iyo, iyo. Anan awak ko iyo bana sudah jatuah impok janjang. Hari Kamih sudah tarimo gaji tu, di-setor gaji ndak samang lo. Dan tu samo ka bini lah. Ah, ka bini lah tu, ah. Ya. Tu kajian tu, ya, saketek, ah. Ya. Ini mungkin awak tarimo gaji dari Induak Sambang, di-setor dari Induak Sambang ni. Ah, tu, itu dipajaleh ni, ya. Ah, tu dipajaleh saketek. Ya. Kurang jaleh urang dunsanak di lua tu, eh. Ya, ya. Ah, lah. Piti ko 3.500 lah konyo dalam saku ko. Ya, piti ongkos di bawah 10.000 tadi tu, ya. Ah, tu ah. Jadi, baa lah caro e. Anan Mak Itam ni lah mangaluah dulu. Yo, ka den baok saketek. Mati bo. Ah, tacana urang nan banyak tu lah tantu masalah awalnyo tu. Alun lai. Awak lah sudah basarai tu ah. Alun tantu tu. Alun lai. Alun lai. Tibo lah surang lai. Tam, baok lah masakik. Yo, ka den baok. Iko nan mutah ko manyambu-nyambu taruih, Mak, eh, sampai ndak talok tagak. Yo, yo. Jadi lah sinan tu, yo lah, kato nan ndak mungkin dikato, nan lah mangecek awak tampek nan rami tu. Ko nan ado di siko ko, ah, metek hen ke mah. Metek hen langsung. Yo. Ko nan ado di siko ko, agak pendek umur den. Maaf lah kesalahan sajo. Iyo, iyo, iyo. Yo, badan ko lah lamah, eh. Ah, mangecek lah bana itu. Tibo, ndak lamo tibo, apo yo, Om Iyal. Om Iyal, ya. Eh, dah, Boy. Kalau ndak mungkin raso keadaan model ko. Biasolah, bialah den mati siko. Ba? Kalau ndak mungkin raso ka dibaok rumah sakik, bialah den mati di siko, ndak usah baok sakik. Itu tantu dah. Ya, kato awak kan. Jadi, mandanga itu tu, langsuang nyo jawek dek Om Iyal. Ya. Eh, ndak bitu doh, Tek. Baoklah ka rumah sakik. Yo, yo, ka den baok, den ado itu den ambek. Bia awak mambayia. Oh, dek ado malaikat penolong tu. Yo, lah. Malaikat penolong kan. Ya. Onde raso pagi ari paneh dapek ambun raso e. Ya. Ah, lah dibaok dek Metek manga Ansin Monsu mah. Ya. Baok jo Honda. Sadang tagak ndak tahu, ndak takawa lai doh, lah bapapah macam tu ah. Honda Mio putiah ko gonceng tigo lah tu. Iyo, iyo. Angku ibu itu gadang tu ah. Babaok lah ka tapek bidan Eli di Gaduik ni. Baok ka bidan Eli kan. Ubek sinan ndak mungkin bodoh je. Ya. Baa ndak mungkin eh. Yo lah pucek bantuak e kuat. Lah pucek. Ya, baok lah ka apo? Ka Gantiang. Ka Gantiang, tu. Kecek bidan ko. Tanyo dek bidan ko, sadang mamareso-mareso, manyambu yo mutah je lai eh. Alah, tanyo bidan dah. Basirak lo di sinan tu. Oh, ndak mungkin lah ko doh. Nyo perawat nyo justru mareso tensi mai. Ya. Baok lah dabuih ka Gantiang lai. Alun jo baok ka Gantiang tu. Sangkek tu siapo mairiang mak eh? Oma, Pak Ibuih. Oh, Pak Ibuih. Pak F. Pak F, ya. Nyo japuik lah oto Pak Nas lai. Ya. Pak oto tu. Baok oto kateh kan. Dari Sejuti kan, ah. Baok oto kateh, tu naiak oto tu. Indak lo langsuang ka Gantiang, nak ibaok lo ka Rusda Marta. Oh, Rusda Marta lo. Ya. Wah, tu Rusda Marta, macam Malayan jo. Kan itu lah, eh. Nyo di dalam apo ko ado tulisan ketek, ah. Ya. Jadi itu. Lah, Rusda Marta Malayan. Sinan nyo tulak lo lah. Ndak bisa doh. Ndak bisa doh, ceh. Iya. Ko lah parah bantuak e mah. Iya. Oh. Jadi urang ko lah sepakat baok lah ka rumah sakik Gantiang. Baok rumah sakik Gantiang, tatanyo, masalah tadi ko, Pak, kok model ko. Nyo sudah makan sate, tu paniang-paniang, mual-mual, muntah. Iya. Oh, itu. Tunggu santa agak satangah jam, Pak. Tibolah dokter tadi. Disuntik lah angku di siko. Dirasokan sentrum ni, mode manjala ka saluruah ka badan tu sado. Ya. Batambah tanago tu kan. Saparampek jam tibo e baliak e. Abah, Pak, ni don sudah neh. Ya. Lai. Tunggu santa lai, Pak, agak sajam lai. Lah nunggu sajam lai. Jagi resep, sasudah batanyo jagi resep. Kanai lah 280. 280 ribu, ya. Ya. Tapi pitih untuak mamareso ko antah sia-sia mambayia, ndak jaleh angku doh. Ya, ya, ya. Nan 280 ko pitih cash lagi dek Om Ijal mah. Ndak katahuan, juo ka dioleh, ya. Ya, ya, ya. Jadi nyo kecek lah dek dokter ko asam lambuang, Pak. Sudah baubek itu, pailah ka pulang. Itulah kisah nan angku tak apo ni. Iyo, iyo, iyo. Lah paham itu, macam tu itu. Alah. Segitu tu. Itu lah. Ya.